Iye sẹ o, ọ ma vberriọ, wẹ ne ọ rhie a ye. Ọ kẹkẹ ne ima kpọnmwẹ Osanobua wẹ, u ye iyare ya sẹ owa na. Osa wẹ sẹ igho vbe imẹ ye iyare sẹ owa. Rhunmwuda, mẹ ọ sẹ vberriọ wẹ, ẹre iran ya ni ye ye ukọ. Ẹre ọ rhie iyare rre. Wẹ vbe na, ọ ni tẹ. Sẹ vbe. Ọ da wa wẹ, ọ vbe sunu vbe na nẹ. Emwi ne I ke na ma gberra wẹ, iwinna ye kẹ. Wa miẹn iwinna vbe mwẹ. Wa miẹn iwinna. Emwi ka wa rhie obọ ba wẹ. Ọ miẹn iwinna. Oko wa i kẹ. Aruko ni, wẹ ne uwẹ wa ẹgẹ. Emwa ne ọ ya mwẹ ghe ọ yẹn mwẹ ọsẹ mwẹ. Ẹyọ wa nọ. Kuyọ, kuyọ. So for wia hin, ẹnu ma ẹsi, Osa wẹ ẹsi, Osa wẹ ẹsi, wẹ ẹsi. Ya mu ọmọ, ọ vbe ye youth service. Ọmọ vbe rhie ọna, sọmọ vbe rhie. Ẹyọ, ovbi ẹgbẹ. Ọ te stroke khian, mẹ wa mose. Ọ si. Brother, mẹ wa ghe khian, mẹ wa like ẹ. Ọ si wẹ nọ? Sẹ nọ na, ọ wa ye secondary school. Emwi gha fi ọmwa egbegbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi gha fi ọmwa egbegbe. Hey! Alpha! How wẹ? Wẹ wa rre ẹvbo na, wẹ ma ba vbe nẹ emwi mẹ. Wọ ke wọ ka vbe unu mẹ nọ ke wẹ a bu mẹ. Ne dia mwa na rre. Eje! Mẹ wẹ tu wẹ a ka tu wẹ wa die na. Kene dia wẹ ke a rre ẹvbo na, wẹ ma vbe nẹ emwi mẹ. Ọ bi so. Wa gui. Ma gui họ. I gha tama wẹ right now. He half graduate. I'm now a full graduate itself. Congrats. Compassion. Don't baba in labour market. Baba, so. Where dey? I said, yeah, yeah. That vendor na dey junction. He dey paper, he get there, me all those, okay, guy no dey junction. Job advert dọrọ. Gawa, gawa, gawa. And the way I discuss, my brother. Let's go. But you are not looking bad, eh? My brother, marry ne. Manager, yeah. The hustler, yeah. Toni mẹ bẹghe nẹ. Ọba van. Ọba van o. Wa rrie owa kede. Owa wẹ mẹ te rrie. Mẹ kpa ye owa rẹ nẹ nia, mẹ te rrie sẹ supermarket na ni. Hi, supermarket. Hey, ọga wẹ i wa khin. Ọga vbe rre. Ade, I te do te ma wẹ. Ọghe ọtuẹn. I gele miẹn ọtuẹn nodẹ. Are o. I ghi ke use service rẹ mẹ. Ọre nẹ. Obẹ ne school ma ẹ. Ade, I te vbe winna wẹ, ọ winna wẹ wẹ. Ọtuẹn winna wẹ wẹ. Hey! Ogie ma gha miẹn, ufo ne yọ ma gie. Ọtuẹn ne graduate. Ọ wẹ ne mẹ ne nọ mẹ, result school start. Wẹ a ta na ẹ. Wẹ gbe ta tẹ ẹmwẹ vbe. Tẹ ẹmwẹ vbe. Ade. Wẹ ti mẹ ba ta. Ọdọn gbe. Hey! Ẹ gu mwẹ wẹ vbe owa rhunmwuda wẹ. Ọ ma, wẹ tobọ ẹre do tama mwẹ. Mẹ a do rrie supermarket, wẹ i rrie na? I gha rrie owa. I họn nẹ, wẹ ne ọ tobọ ẹre do tama mwẹ. Brother, the one more na, ọmọ ne ọ ma gbe group, ọmọ ne ọ ma struggle, so ẹ kàn wá yìí. Everybody knows you. You know when after all the struggling in school, we campus dey here, and you will laugh and then the struggle still continue. That's where this country now. Now we realize we are not well. I will survive. Osas, do you know where Mama change this present situation. How? Self-employment. Ah, I forget. No more, yeah. Self-employment. Ọmọ mẹ wọ ka wẹ self-employment. Uwu mẹ wẹ ne wa ghi ka wa wẹ self-employment. A ka yi unu. That reminds me. Ọmọ na kuta mu de ma lọ tẹn ne ma la ti, ma school life. So we dey akwa, ma si dey akwa. Only one girl ma ni, very fine girl, beautiful girl. Dey akwa. Wa ko se wa no no. What was it? What is what? Where this wa tie? I dey for short. Wọlé ma. Osaso, a girlfriend wẹ o, I mean Juliana. Ya, ẹ wọlé ma. Akpa wo mẹ ni. Wọ́n wẹ wẹ ma, wẹ na serve na na. Ina ye wo no ya je me ọdọ gba yi. Ọ kun understand now well. Ọ kun do gualọ iwinna to settle down and all that. I say, yeah, and where go be, I can't just be like that. Please, I have to see. Shut up. Shut up. Uwẹ ye ke gu wẹ ọmọ. Are we not? Uwẹ ye ke gu wẹ ọmọ. Secondly, you are the firstborn of your parents. Erha, iyuẹ, I mean, your younger ones, they all look up to you. They too were kind of okay, unless you want to settle down, you are living now. Or let me go. Eke, eke, ubona, eke, ubona. Agbe bo wẹ, aye, aye, ti ebo nu wẹ. Alex, Alex, what you want me? Táwọn ni mẹ náà, pastor wọn kì. Mo ká máa ń rìn àwọ̀. Ẹdú wa máa ń lo kwati yẹn. Mo ká máa wọ̀. Whether you like it or not, to that girl no ya man, kill you the one. Wọ́n fẹ́ kí full final full stop. Wọ́n fẹ́ kí. Tàbí. Emwi gha fiọ na ikpegbe, ẹgbẹ ikpia, a gha na khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi gha fiọ na ikpegbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ na khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi ne a wẹ ne baba ghẹ họn, a khare baba na ta, ovọn sẹ ye o, ne ọ gbe iwinna ẹse, ta na vbe erhunmwu, do ladian. Ne okhuo ghẹ yọ ọmwa Sokpan, lodẹ. U ma gheghe rhie ọvbokhan urhiọkpa gu mwẹ lẹ wẹ, ọna I khian ya yin agbọn. Ọ ya vbe tie wẹ mwẹ. Do wẹ ọkadọkade. Ọ mu wọn. Ẹmwata nẹkẹ. Iye school a nẹ, ẹ zẹ unu ta agbọn. Ọ khẹke na miẹn wẹ, I ra mwẹ iwinna ne I ru nẹ ke a kha wẹ agbọn kan wọ. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ dẹ ẹmwẹ ọvbokhan urhiọkpa ne uwẹ ya okọ ne uwẹ a rrie nian. Ye ẹ rhie ta ẹre la. Ẹ i te mwẹ, I mwẹ. Juliana. Ọ ye ne irẹn, school ma na rẹn. And very soon, let's say, maybe in 2 weeks time. Ọre wẹ a vbe miẹn nian. Ọna mẹ ho ni mẹ họn. La wẹ ẹ gui. Wẹ emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ ni na nọ vbe ọta na na. Isẹ ne ọ mu ye. A ma họn ni mu ye ke wu. Ẹ yọ kpa mu ye, wa mu ye. Wa mu yẹn yẹn. Wa mu sakpa, wa vbe mu abiọda. Ọ gha rhunmwuda ẹsẹ vbe ivẹ. Eni ka gbe isẹ yo ẹ. Come on. Mo ke ma wa lẹ fi wa lẹ pẹ̀lú. Ima nọ do amudia ko ya zigẹ la wa ni de wi ni kina bo. Ẹ kpẹgbe o. Ẹ kọ. Iyare, iyare o. Come on. Emwi gha fi ọmwa egbegbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọrọ. Emwi gha fi ọmwa egbegbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọrọ. Emwi ne a wẹ ne baba Ade for short. Osaro Abitime, you can also call me Osas for short. Iye wẹ ni. Ọ ma ghi tama wẹ dẹ wẹ, wẹ angel ne Moses vbe heaven, Osanobua gbalọ ma. Wẹ ya ni kha. Wẹ, uwiẹ na. Osanobua na gu mwẹ guan wẹ, angel ghi ne Moses vbe heaven, gọ wi, ọ wi gha miẹn ọẹn. Ne I da yi, ne I gie ẹkpa, a ke miẹn wẹ ọ sẹ do fo. Iya, I ghe tu ye gualọ. Oh, I take gualọ before, but I ghi gualọ right now. Yẹn ghi vbo? Ọ ye. Ọ gu mwẹ mudia ne miẹn ọna. Ghe, wẹ ne Osanobua tama vbene ma wa mudia na. Ọ wẹ vbene I miẹn ruẹ na nẹ, ne I gu ẹre kpa, ne I da ruẹ yi. Ẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ẹ ye ne Osanobua ya ku. Unu ne ọ rere na wa ni ikpia mwẹ. Sẹtin ka wẹ ikpia ya wọn unu ne ọ rere, ẹ vbene imẹ ye. Ẹ? Ọma. Brother Osas. Hey. Ẹ tie mwẹ brother Osas, tie mwẹ Osas. Ẹ? Ọma, ọma, ọma. Osas. Ya do so. Ẹ, mudia, mudia. Ẹ, wa gha rre owa vbe gha van vbe akpo by 1 o'clock. Make I na go pick you out so that we finalize everything. Ọma, I rre owa. Rre owa. Okay, I go. That's it. I expect you. Uwa mu egbe sẹnsẹ, uwa rrie owiẹ na yi. Wẹ miẹn egbe gbe. Mẹ ma vbe tama uwẹ na kota nọ dẹ wẹ interview ni rhulẹ rrie owiẹ na. Oh, that is very, very correct. Ẹmwata wa ni. Come here. Come. Come. Ya si gẹ rhulẹ akẹn na, na do miẹn wẹ a vbe sẹ vbe do tama mwẹ wẹ late. Owẹ nọ, vbe na ni rhie ni, interview ni rhie ni, ọ sẹ ọgọ nẹ. Oh, isẹ baba. Osa wẹ nẹ. Isẹ baba. Ghe, I wẹ vbe wẹ gbe. Akhian, una ni sẹ ọgọ nẹ. Isẹ baba, baba. Iye mẹ, tama ẹvbo da gẹ. Ọma. Baba. Akhian, imẹ. Idobo rẹ jẹ imudia nuẹ. Yes, sir. Akhian. Yes, sir. Ghe, iyẹn ne ọ ma, ọ khian de sẹ owa na. Iya o. Ire wa. Emwi gha fi ọmwa egbe. Wa rhulẹ rhie enu na ye egbe. Ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ na khian kere. Outing. Evba na na khian wọ. You understand? Egusi mwẹ wa rre. Ovẹn mwẹ wa yin, ọ na sẹ ne iran ya ghọghọ. Ẹ wẹ egusi na, tama mwẹ. I ma rẹn ẹbu uwa. Ẹbu uwa na. Okay, that girl already other street, eh? Ọtiọnrẹn ni nọ ke NYSC rre. Ask me out. Eje. Ukwe yọ re. Ade. Ọ ask me out, u na kue yọ. Ẹ Ade. Ẹ ya wa bẹghe ku ne ọ tẹn mwẹ ne ọ diọn ru. Wọn kha ni ọ ma khẹke ne a tama wẹ. Ẹwẹre, ọ ghe emwi ne ọ tuẹn ru ni. Ẹ, dọtọ ye school ẹ sunu. Ọnọna is a graduate. Iran ta wẹ ọmwa ne ọ ye school ke ọmwa ne ọ Osanobua ọkpa nọ. Rhunmwuda ẹghẹ ọ na rre university, u gha gu ẹre evba. Vbe ọ vbe ya sa vbe vbọ, wẹ rẹn dọmọ okhuo ne ọ rrie, ghe te ọ ya wẹ gbe bọmbu fua, wẹ ra. Mẹ a tin. Vbe town na, ẹ o, ma i sunu. Iran da wa land na. Eva sẹ ma e girl kpa kan ne ọ wa mẹ, the only girl. Adesuwa. Ẹ ta wẹ ma tama wẹ. Iyọn nẹ. Inu wa si obẹ ogo yeke. La ya do kpa, wa ya ta ye ẹvbo wa. Na ni a so. Iye ẹvbo wa. Du ẹ wa, iye ti du ẹ ke nọ sẹsẹ, du ẹ wa, du ẹ wa kpa wa. La re, la re, ya kpa. Iye ya bi. Wa. Ye, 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 ye. Owẹ. A rhie ẹkẹ mi na ye. Iye ghi yẹn nọ ma. Ọ wa ghi a so. Ovbi ne ma rẹn ne ọ ma gba dẹ. Ye, ye, tama wẹ. Emwa ni gha rre evba. More than 500. My five ọkpa iran rrie. Oh, ovbi mẹ, ọ ghi vbe gu usun vbe ẹvbo na. A ma miẹn ru. Ye, iran wẹ very soon. Wẹ vbe na gbẹgbe na. Maybe a ye soon. A ma vbe mwẹ. Erha mwẹ o. Ọ gha yọ nuẹn nọ ma. Isẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọ e. Wẹ si. Erha mwẹ o. Ọ ra ru owa. Ọ khẹ wẹ si. Eri mẹ kẹ mẹ si. Ẹ. Ẹ, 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 ọgọgọ, ọ kpe mu wa. He don finish his secondary school. Never say na. Awaiting result. Yeah. So, it's okay, it's okay, but wọ́n mẹ́wàá wọn kò ká ẹ̀ mẹ́rin níbi ra mọ́. Àwọn oníṣẹ́. Why? Ká ẹ̀wẹ́ ni ọ. Ìyẹn wẹ̀. Ìyẹn tó lù. Ìyẹn yú. ghi ye gha dee. I vbe rẹn na fẹ. I vbe te da kẹ NYSC rẹ. Ọni mi wa ẹmẹ sẹ vbe. A o ti vbe di ore ma wẹ. Ẹ ya vbe mu wẹ ni vbe ẹghẹ ọghe tu. Wẹ, mo gba nọ wọn ta ni ori nọ rẹ. Na, mo na. My girlfriend. Hello. Hello, honey. Yeah, oye se, we don have here. Oye se, whatever. Guess what? Hey, the baby now. Kele, kpọnmwọsa, iye. See, right now, I'm very busy. Eh? I'll call you later. Huh? Wa busy wẹ hẹn fi ekọ imẹ na. Take care. Ọma na, ọma, ọma, ọma. Bye. Well, sure. Wẹ ma gha miẹn wẹ interview rẹ. Ẹ ti ma da isi na ba. Wẹ, ọkadẹ, ọkadẹ, ọmọ ọmọ ọmọ. One thing at a time. But ugbẹn so, ọmwa ne rre ma gba. Wẹ ghẹ ma eva gba ye school ọkpa. Ẹghẹ ne ọ wa rre school, ẹghẹ ne ọ wa gbinna. Ọnii rre ma wẹ, ẹghẹ ya wa ya gbinna. Brother, I ma ta vberriọ. Ah, I ma te wa gbinna khian. Ọ, emwi ne ọ ya gbinna, uwẹ ra tọgọ gbinna yi. Ai, ma wẹ ma. Wẹ dọ mwẹ boyfriend? Ah, ẹ nọ mwẹ gbọta ni, vbe ya rẹn dọ mwẹ boyfriend yẹ. Wẹ nọ rẹn, wẹ nọ mwẹ ta na, u ya rrie ra. How can you understand now? She's below my standard. I'm a graduate. Digua wọn ni mi ado mu yo wa. Juliana, wo ni wẹ? Ke uwẹ yo ni kha na ni, wẹ tu ya wa lo ye ke nu si a e. Iya, what have you to go back there? Iya, o irọ ni. Why, when you wait, Juliana? Ah, o irọ ni, irọ ni. Ima wo ni, ima wo ni, why, why, why? Wa de. Ẹnu gha taba o, ẹ ya taba vberriọ. You don't mean it. God will take all wa gualọ again. Ọni emwi wẹ a ta yọ. Yes now, wa gualọ again. Emwi ne wa rhie mẹ imagine na is that, wẹ vbe Juliana call vbe nọ. Imagine mẹ tama wẹ, ọ gha suspect me somehow, vbene ọ ya guan vbe phone. Ẹmwẹ na ka wẹ lele la. Ẹwẹ vbe gie rọsi na, erriọ a mu ẹgie na, erriọ a mọ na. Ẹwẹ vbe rọsi na, erriọ a mu ẹgie na, a mọ na, a mọ na, o mọ. Eh? Having extramural affair, ẹ ma. Vbene imẹ miẹn girl ni ye Juliana, imẹ miẹn zẹvbe housewife, erriọ imẹ miẹn yi, because she has all the quality. Eh? But I hot again, my brother. I forgive you, eh? I'm telling you. When call you now? Call her. Oh, how do you move for the money? I'm going to tell you about it. Anytime you be young, you might be out there, you were born, eh? Anytime you be, you got to live in the summer. I'm not going to tell you about it. You talk about it. Yeah, you. My brother, I call it. Are you sure? Ọkpẹ ma nẹ wẹ na. Yeah, yeah, yeah. Master boy na. Ọkpẹ ma nẹ wẹ. Wẹ, I call it. Wẹ, I call it. Ah, wẹ, I call it. Wẹ, I call it. Mẹ dial nọ be Juliana wẹ. Eya, okay. Ẹbikpia, a gha wẹ na khian kere, evba na na khian wọ. Ya sẹ odọ sẹ mwẹ ọkpa. Ee, ọ sẹ wẹ nọ ye. Iye, u ma rẹn na. Ẹhẹn, ọ na khẹke ne imẹ rẹn na. Kevbe wẹ wa khian kpa hin owa rre vbe nana, irẹn ke ne u rhie, ne orhiọn mwẹ mieke na sẹ otọ. Ọmọ ye, Osa ẹre a tie. Ọ wẹ ne ima vbe irẹn gba rrọọ, iye, I kue yọ. Osa ẹre nọ kue khin. Ẹ, ne ovbi ẹvbo ne ọ da kẹ NYSC rre na, ẹ uwẹ kha. Iye, wẹ ya ruẹn. Iye, wẹ ne u ma gbe. Ma ma rre. Ọ wẹ a re. Ma i dan. Sokpan ọkpa nọ mwẹ, u gha re ẹko ne ẹ do lu sikha wẹ mu fua. Rhunmwuda orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹ egbe ọre ọ gha sẹ ẹghẹ nian. Ọ do ta wẹ okhuo nẹ ne ọ ye school vbene irẹn ye, wẹ graduate ne ọ ghe ohan ni, ọ wẹ ehian rrie, evba ni ọkpa, ọ ohan ne ọ ye ne ọ mu mwẹ kherhe kherhe. Iye, ẹ ghi muan, ẹ ghi fian fian ma. Rhunmwuda Osazẹ ọghe imẹ, ẹ i ye rriọ. Rhunmwuda wẹ rẹn, wẹ a miẹn irẹn sẹ vbe a rẹn wa rẹn ọmwa ne a mẹ, wa vuọn egbe ya. Ẹ ba sẹ vbe a wẹ iran help your admission. I wẹ iran vbe help your school. Igho wọ a kherriọ. Ẹ wẹ do a khian, ẹ gha vbe do. Wa ẹko. Nọyaẹnmwa ẹbo khian. Te ne a guẹ. Ẹni kẹrẹ. Ovbi ẹvbo gha de sẹ uwa. Ọ wa ladian banbanna, irẹn hia ya miẹn ọse. Vbe uwẹ na? Irẹn wa da kpa. Ọ wa ma. Ọ wa ma. Ẹ wo, I wa ma. Wẹ gha gbe gue nẹ. Ma, wa kakabọ gha gbe gue nẹ. Vbene I wa de sẹ uwa ya fẹfẹfẹ ni kẹ, ne a gualọ vbene iran khian la uwu ebe ne ọ yo sẹ. Ẹ a de sẹ uwa na ke owa okpia kpakpa, ọ ghi la ẹre nọkpa, ọ ke ọre nọkpakpa, ọ ghi la ẹre, ọ ghi nọkpa. Ọ ba ne uwa ma ikpia ya fẹfẹfẹ ni rre ẹvbo na ya khian. Ọ wa ma, emwi ne unu ke ye ọvbọ orhiọn nọ wẹ, emwi ne a wẹ ne baba ghẹ bu, a khare baba, a na do a bu ẹre. Wa wa mwẹ ẹghẹ ne ọ tan, wa lo ẹre. Ma, wa viọ ẹdẹ iye urho ne uwa ma ne ọ khurhu ne uwa ke mọ ke okhurhu kpo ne uwa fuẹn vbọ. Mẹ ye obọ do ọga ne uwa gha ya gha vbe owa. Sokpan ọ gha sẹ wẹ ne I ye, ẹ khian nẹ ẹvbo mwẹ. Nọyaẹnmwa, ẹ te imẹ mobọ vbe rẹn eke ne ọ rrie, irẹn hia ya miẹn ọse irẹn, rhie tama mwẹ ọ ke kpa. La, do lele ẹre ne a rhie gu mwẹ ọnii. Emwi gha fi ọmwa egbegbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi gha fi ọmwa egbegbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi ne a wẹ ne baba ghẹ họn, a gha vbe baba na ta. Usun ose mwẹ so nọ, iran wa flash gbe so. Okay, wa gba gbogbo. Yeah. Down to the question now. Yeah. Ẹ ti ka mwẹ before, but ẹ rrọọ. Sokpan, ọ ru mẹ rhie ọmọmọ nian. Wa nọ nian settle down with. Ẹni rhie ma imẹ. Wẹ ẹ na. Okay. Ti ghọghọ ni. Oizie, ni mi ka bọ wẹ vbe ni. Sokpan ni oni ni wẹ. Na, ka wa kue yo ni. Ọmọ ya kue yo. When you go back to school, wẹ na vbe graduate na, wẹ ka vbe le campus vbe gberra, ne u da work admission. Ene te mẹ rre school, mẹ do graduate. Ọni wẹ yẹn ba. Vbene imẹ ma mẹ ye, ẹkpa ma wẹ vbene wẹ ye. I will do it. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹ ikpia. Aye, ya o ya kọmọ la zọ ma. Oi! That village champion, me atama, you no do a bed, you ya me yi. Eh? Yi? Bẹ́ẹ̀. Wa to the phone. Me wa the phone wa ring. Guess what, call me. Yi? Juliana. Ọ wa call ni wa ghe, ya wẹ ni pick ẹ, ọmọ nọ ye. Ẹ na fian. Ọ i nọ mwẹ wẹ akọ, ẹ na wẹ a, Osman, ọ sẹ mwẹ so, vbe nọ mwẹ so, mẹ na wa zighi wa fi ẹki fọ. You see? Ọna emwi ne I khama wẹ ghẹ ya. You should be very, very careful. Because vbene Juliana ni ye na, mẹ bẹghe wẹ wife material nọ. Ọmwa na gha hot vberriọ ni. Okay, okay, we understand it now. Eh? Body no be firewood. Emwi ne ọ vbe a keep body and soul together. When we Juliana rre emwa na, ọ kẹkẹ rre miẹn wẹ, before ẹ kevbe rre, mẹ ya ye egbe kan. Imaka. Eh? Gẹ, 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 vbene I ye ni, Juliana rre. Ọ wa kẹkẹ mẹ ya miẹn, ya mu egbe kan. Mu ta nọ mẹ vbe dẹrọ. Ọ wẹ di mẹ a rrie. Imaka. A de vbe ọkpẹkin, a na la wẹ. So wẹ khama. I? Wẹ, without being told, wẹ ma nọ kẹkẹ mẹ ta. Mẹ a ta vberriọ wẹ, wẹ ma mẹ ikuria. Ọ kẹkẹ ne uwẹ mwẹ yan gbẹn so wẹ, nene emwi a tẹn mu nẹ, mu ewu okpia. Na wẹ, ne ọ vbe kere aro. Imaka. A ni guọnọ, iran kene na mu ikpia. Mami, wẹ a wa tuorre, wẹ a de ni, ẹghẹ ne ukpẹ ya si akọ gba re. Wẹ a na nọ ta ni. Ọ i mẹ vbe dẹrriọ. I wa ẹ wẹ, ẹwẹ ma wu mwẹ, te I wa ta vberriọ. Because, Brother, I mean, well, uwo dẹ o. Eke ni bẹghe ne uwẹ mwẹ bright future odaro. Ọ ye wanwanwan, so ẹ si uwẹ ya vberriọ. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ na khian kherhe. Evba na na khian wọ, emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ na khian kherhe. Evba na na khian wọ, emwi na wẹ ne baba. Ọ, kọye, Osaro wa gu mwẹ guan vbene u ya rrie ijọgbọ ni hẹ ẹghẹ wa na vbe sẹ. Ọ fi mwẹ vberriọ ẹmwẹ. Ẹo ye. Yo, ye ma. Kọ. Kọ, ẹ. Nọ, sir. Mẹ i ho ni de ewunu kere, a i ra. Kọ, baba. Saro, yo ni miẹn wẹ vbe iba banbanna. A na ghe. Wẹ de rhie ọghọ ne erha ni yọ owa. A? Erha ni yọ ma ma vbene a ya tuọmwa ẹre. A rhie ugbọgba vbe agbọn ne u je rhie eke. Sunu vbe ẹdẹ ne ẹvbo owa. Wẹ kevbe ghọngọn vbe ghe na na miẹn emwi ra. A? Wa tu wu. Iye khẹ wẹ vbe iba. Iye gun, igun, iye gun, anu te gie. Get out from here. Wa wo ya. Wa ya kevbe igho ọmọ yi. I ma họn, Ọsiẹbuwa nọ ya, Ọsiẹbuwa. Ọsiẹbuwa nọ. Ẹgbẹn vbe gbe miẹn owa na. Ẹgbẹn vbe gbe miẹn owa na. You know me, ya, she's below my class. So what can I that dirty? Ọsiẹbuwa nọ. Wẹ wẹ ibiẹka na wa miẹn ẹghẹ na. Uyinmwẹ ọkpa ne gu iran, iran mu ọgọ yeye. Kọ, baba. Lọmọ sa. Vbe ọta ne ima gha ita je na, ọ na ke la wa. Ovbi ẹvbo ọkaro, ẹ i khin. Eni erha mwẹ Guọbadia. De Guọbadia nọ hin vbọ re? Ekhue Guọbadia ne ọ mu e company gbọ ye ẹvbo ima. La egbe o, imẹ dẹ Badia company ma kha. I, ẹ nọ. Iye, wa ọnrẹn. Erha mwẹ. Ẹ. Ọ tie ọmwa mwẹ wa nọ kankan. Ọ sẹ mọ wa hin ni ma wa ye. E school ọkpa ma koko yo. Kọ, kọ. Yo. Ovbi ọmwa esi wa nọ. Sarọba. La unu do rhie la wa nọ ya bala mẹ kegbe. Mẹ nọ ghi rre si. Ẹ wẹ, ikọ wẹ, ikọ. Ẹ fi yin wẹ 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 ma. Ọ wa kherhe, ọ wa kherhe. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe, Ẹgbẹe ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe. I wa da mwẹ sẹ vbe uwẹ, iko ukpọn ne uwa rre evba ni ne Osasi mu. Ne ọ si rre evba ro ye mwẹ. Ọ na tua gbe, ọ na tua gbe. Iko ni wẹ gbe ya, ọ vbe bẹghe Osasi. Lariwo. Abi, ọni sẹ na, wẹ ghẹ ivie, wẹ ke ne u ka rẹn unu ne ọ ke a bu yẹn gbe mwẹ. Ẹo, Osas. De emwi unu, emwi unu, wẹ ni ghi ọna. Ọ ghi na introduce girl ni my family wẹ nọ, a de nọ khin vbe ọna tama mẹ. Yeah, yeah. Nene girl ni, ẹ mọ invite, ọ yin otọ wẹ wa rẹ. Wẹ a mu igho ye, wẹ ni wẹ mọ ẹ. For real, I gele love you, eh. Osas, I love you. Ẹ o mudia. Wẹ gu emwi na ye mwẹ ni kha. Ẹ wẹ love you, na ya love you, ko khuo nọ, na ya khuo na ni miẹn ni nọ khin vbọ. Tama mẹ. O ma, you understand? Girl, girl. As far as that girl is concerned, she can go to hell. I don't care. Wo, my mind ne o ni mu igho ye ọhun. No go to hell. No go to hell, uwẹ bẹdẹ, a de nọ khin vbọ, ya love you, kẹ, ya yo bọ kẹ, de amu nọ, de nọ khin vbọ. Ya, ghẹ na kha wẹ, ẹ lo bedroom, eh. Ọ ya lovbiẹ yọ. In fact, ọ ghi ne ẹmwata, unu egbe ghi mwẹ. I ma fẹ wa lovbiẹ kua kan, iye obọ kan, iye obọ kan, ọ lovbiẹ ọghe mẹ, lovbiẹ ọghe mẹ. Osas. Tuoghe. Tuoghe, ẹnẹ wa, wa tuoghe. Wẹ tobọ uwẹ wa vbe go to hell. Obugbe ne go to hell. Iwẹ ni tobọ uwẹ vbe gualọ mwẹ, ẹ vbe gualọ mwẹ. A gẹ ni nọ rre vbe ẹghẹ na ni ma na gualọ. Ẹ, gẹ nọ rre. One way, no, me GCE class, you know, so one of my student, you know. One of your students. Iran na wa command wẹ boldly vbe odaro erha vbe iye vberriọ. Ẹ to wa command vberriọ. Ọ mwẹ assignment ni rhie nẹ. So ma wẹ, ẹ i gbe ẹre ba, maybe ọ ya complain ma erha vbe iye, I don't really know. No, a gbe ka rọ mọ se ni so zẹ zẹ to họ. But wẹ rẹn emwi ne uwẹ ta, ọ ma dia sha, ọ ma de yọ, wẹ rẹn. But time me na, wẹ ni ka ma wẹ ọ ma dia. So, u suspect me, or rather, u doubt me, or ni wa? How can I stoop so low? That dirty girl. Where, eh? That woman, that woman, how you will compare on me? Am I woman be turning woman? Why? Why should I do that? Mẹ ta vberriọ, wa tobọ uwẹ ta na. Akhuẹ, because we na hold in lecture. Lecture. King Square. Around that, I could, yeah. Akhuẹ ya ho ni lele wẹ sẹ evba ni, wa ghe ya vbe miẹn emwi ne iran ti gu wẹ vbọ. Oyo, tu rre do tuọ mwẹ, tota owa. Ọ wẹ mianmian, wẹ mẹ mẹ ka bọ wa ma vbe mathematics. Ivbi a ghe na di, ivbi ghẹ ghe de mẹ. Mẹ tama uwẹ mẹ gualọ mathematics teacher. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹe ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹe ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọ. De, irẹn wo hua mu ẹ. Gẹe, egẹ ni ne uwẹ kha ni. Ọ sẹ ẹkan ma eva wa khin. In fact, ọ kpa vbe akhuẹ, by this time tomorrow, ọ kpa. Ọ gha vbe kpa, ọ gha vbe kpa. Ẹ i wẹ ne khin de ma, in fact, mi ma igbe. Ọni ọ ghi ju wẹ a si ẹre, ẹ yọ ọnu de restaurant. I love na wa gba wa, ọ na do ye na ho mọmọ. A unu dia o. A unu gbẹn gba wo ghe na ma wẹ. Eh? No, the run we khana. Ima rara. Ima rara, ima travel we no dey. Ghẹ eni tama. Ẹ ti de zọmọ mọmọ. Ẹ zọmọ mọ kha rhunmwuda wẹ u graduate nẹ, mẹ i rre school. Ẹ ọkpa khian. Ama wẹ nẹ, ẹ de gbe sikẹ vbe, wọ wu ẹ. Ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn, ghe evba khare baba na ta, ta na vbe rhunmwu, ne okhuo ghẹ yọ ọmwa.